Sebagai ibu rumah tangga, tiap minggu pasti ada jadwal buat beresin dapur biar semua teratur. Tapi kadang badan mulai kurang nyaman di tengah kegiatan. Makanya aku minum madu gurafit tiap hari. Praktis dan bantu jaga kondisi. Dengan kandungan bahan alami seperti akar licorice, jeruk nipis, jahe, kayu manis, dan daun mint. Membantu meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Sebelum diminum, dikocok terlebih dahulu ya. Dan bisa diminum 3 kali sehari 1 sendok makan. Badan nyaman jadi bisa lanjutin kerjaan yang tertunda. Lanjut masak buat keluarga, rumah tetap terurus. Cobain juga madu gurafit, bisa beli di apotek, toko herbal, atau klik linknya ya. Madu gurafit, redakan batuk, legakan nafas.